semakin oyong saya jadi oyong saya semakin oyong saya. Basta pasahan na. Ito na buru. Opusir di buru. Nado kami martangiang. Parbona muna marga badiangan. Kubo kami mah rudang-rudang ngasih. Nomor asa anggia pita-pita nami metomat tadi bata. Sajagar mari hamu hatar mau. Jagar mari hamu hasan apon. Jagar mari hamu nang akka hatar robon. Saya merdudu mari hamu akka pasubah. Gibagiak kamu na sujari marambara. Akka amang boru molo tumpe. Di bagasan akka pertiga-tiga kamu saya mau ngomong ma akka nanti dia bilang dohok di bak kami do diuduti hami dohok silik juang asal lomak matutu silik juang lomak so bina bawa tu dia hamak kamang boru kena boruku karena mau bima pelopar ni amang boruan opus sergion saya totok kusima jomuk-jomuk akka kapota mana mak hasahatan ni nomor dulu hasahatan ni ulang-ulang dan jaga Kenapa?